Ależ to jest typowe Beverly Hills! No, to prawda. I siema tak w ogóle. Siema, z tej strony Budda i witam cię, drogi widzu, w trzecim materiale z USA. Jeśli nie widziałeś poprzednich, to masz co nadrobić, ale to po tym filmie. Tymczasem zaczynamy. A zaczynamy nie byle jak. Kto śledzi kanał, ten wie, że jak byliśmy tu w grudniu, to streszczając historię do jednego zdania, za***li nam plecak ze sprzętem. Miałem plecak, jest sprzęt? Nie ma mojego plecaka. 8 miesięcy później parkujemy w dokładnie tym samym miejscu, ale nieco mądrzejsi. Po pierwsze, nie zostawiamy już nic w aucie. Po drugie, jak teraz tędy jadę, to w sumie sam zastanawiam się, co nami kierowało, że w ogóle zostawiliśmy tam plecak. No ale mniejsza. W sąsiedztwie jak zawsze jest na czym zawiesić oko. Stoi sobie Rollsik. Swoją drogą, w nawiasie powiem, że model, który mi się ostatnimi czasy bardzo marzy. Fajny konfig, do tego felga 24 cale. Pomarańczowe wnętrze, no istna baja. No i na parkingu u nich wewnątrz jeszcze więcej zabawek. Ogólnie fajne miejsce. W sąsiedztwie bardzo fajny natomiast jest sklep. Cały poświęcony popkulturze lat 90. i wczesnych 2000. Gadżety z filmów, jak latająca deska z Powrotu do przyszłości, jakieś fajne figurki, gazety z WrestleManii i tym podobne. Ogólnie to, co oglądaliśmy na telewizorze kineskopowym za dzieciaka. Dorwałem koszulkę z 97 roku, z Hot Wheelsów. Ma 25 lat. Mega old school, petarda, pamiątka. A ścianę obok typowy amerykański barber. Brakiem szacunku do swoich widzów gardzę. A brakiem szacunku byłoby prowadzenie odcinka jak jakiś szuszpoł zarośnięty. Więc cyk, szybkie cięcie i jedziemy. No właśnie, kierujemy się w górę LA, dosłownie w sumie w górę, bo przed nami wzgórza Hollywood. Wiem, ilu z was ciskało tymi ulicami podczas rekreacyjnej sesyjki w GTA. I odpowiadając na pytanie w waszej głowie, tak, też czuję się, jakbym kiedyś tędy z***cał przed policją. Dojechaliśmy na docelową ulicę, gdzie znajduje się nasza nowa chata i... Patrzcie, mamy nawet sąsiada, który ma gust. Elegancko, rzadko się tacy zdarzają, a tutaj proszę, zieloniutki, napisy Pirelli na oponach, czarny dach zostawił. W ogóle tablica jakaś, Lamborghini North Los Angeles, to jest jakaś testówka albo coś w tym stylu. Ale sobie stoi na takim widoku, cios, petarda. Dobrze, dobre sąsiedztwo to podstawa. Jedziemy taką drogą i zostało nam do celu jeszcze 1 minuta. Kurde, gościu, będziemy mieszkać przy samym znaku Hollywood, to jest gdzieś tutaj obok. Ale ktoś ma kwadrat, ale normalnie to, co widzicie tutaj podwieszone, to jest basen na palach. I wiecie co? To znowu nasz sąsiad, który ma gust. Jest centralnie nad nami. On mieszka tam, a my mieszkać będziemy tu. I powiem wam szczerze, że teraz tak jak podjechaliśmy z zewnątrz, to bym powiedział zwykła chatka jakaś tam, nie wiem, za 1, 2 miliony dolarów może, coś w tym stylu. Ale widziałem na zdjęciach i powiem wam, że tutaj nie można oceniać książki po okładce. Zapraszam do środka. So when I shoot my shot, I don't know I'm gonna take the shot. Take the shot, take the shot. You know I'm gonna take the shot. Take the shot, take the shot. Pull up and take the shot. Take the shot, take the shot. You know I'm gonna take the shot. Take the shot, take the shot. Take the shot, take the shot. You know I'm gonna take the shot. Take the shot, take the shot. Pull up and take the shot. Coś ty Kaśka znalazła. Przemkowi się podoba. Przemek daje approved. Ty z takim widokiem to jeszcze na rękach nie chodziłeś. Musisz uważać, bo tu jest stary stół o wartości kawalerki w Warszawie. Ziomale czyszczą basen już na przyjście. Ale tutaj, jaki jest widok w ogóle. Ej, tu jest taka sypialnia, że to jest sypialnia, którą określasz określeniem. Nawet jak przyjedziesz z koleżanką, która ma chłopaka, jest tylko twoją koleżanką, to ci się uda, no nie? Tutaj spełniają się marzenia, nie? Bo z takim widokiem to już nie jesteś wtedy kolega, no nie? Jeszcze do tego wszystkiego jedną nogą jesteś w basenie, biała łazienka, wykończona, marmur. Do tego wszystkiego taki przystojniak grasuje tutaj. Co to za przystojniak? Czy to policja? Jakiś piękniś się włamał. O, chwila, odwołuję. To tylko ja. W sypialni garderoba wielkości Beskitu kawalerki. Powiem wam, że rzeczywiście te domy, które są budowane tutaj w Beverly Hills, to jest liga, nie? To nie jest wszystko takie przereklamowane, że mówi się, że te domy są zajebiste, a są chuj, bo powiem wam, że jeden koło drugiego jest naprawdę piękny. No
jest dobrze. Tylko ogród taki nie za duży. Powiedziałbym, łatwo p***ć w dół i się zabić. No. Jak ci się podoba, Cabuś? To ten dom kupujesz? Tu mieszkamy? Widok? Może być. Tu nawet ty byś z***ał, stary. Może by się w końcu udało. Chciałem stawać na rękach tu na krawędzi, ale tak teraz zobaczyłem ile jest dół, jednak aż tak bardzo nie umiem stać na rękach. Nuda nas dopadła, a nic mnie tak nie wkurwia jak nuda, a zwłaszcza w Ameryce. Więc kierunek Walmart. Sklep ze wszystkim, ale i z niczym. Kupiliśmy trochę karabinków i innych głupot, ale to wciąż nie to. Wciąż czegoś brakuje. Szukamy więc, no i jest. Znaleziony pod hasłem Toys for Big Boys. Zapraszam na shopping, myślę, że się wam spodoba. We heard you got a lot of good stuff. All kinds of toys. Okay. Oh man. Okay, so we need this one. Yeah. Probably we have to buy two because we got a big hole behind our swimming pool, and for us it's like 10 seconds and it's going. To wygląda jak pudełko szczęścia, powiem wam szczerze. I have to buy another luggage. It's going 70 miles per hour. Yep. It's like 110 kilometers. Stary, ja to widziałem na YouTubie i to normalnie na przykład dajesz do krawężnika przód i on tył gumę odpala, normalnie odpala gumę, że jest dym taki, wiesz, na drodze zostawia ślady. Tylko to wiesz, jak sobie w nogi w tym jedziesz, to masz połamane piszczele normalnie, nie? Dobra, poczekajcie, weźmiemy oba. Dobrze, to mi się podoba. That's right. Oh my fucking god. Holy. My girlfriend will kill me. Stary, po dzisiejszym kursie dolara nie chcesz wiedzieć ile. Grażyna idzie. Rozmawiać na temat 13 000 wydanych właśnie. Ilu? Kurwa, 13 kobla. Poważnie? Jest chujowy kurs dolara, jak to nagrywamy. Strasznie chuj jest. 2670 dolarów, czyli ile? 12 435 i 76 groszy. Kurwa, nie 13. Otwórz ktoś bagażnik. Jany jest tak wielki, że nie wejdzie. That what she said. That's what she said. Nie wszystko wziąłem. Thank you, then. Absolutely, fellas. Have a good day. Tylko tu się nam już nie zmieści raczej. Ja p***e. No tu nie wejdzie. Ale tu wejdzie. Lala. O k***a, dwie osoby z tyłu. Dobra, zaraz coś wymyślimy. Ona już wie, że coś od... Idzie mamuśka, patrzcie ją. Na jej twarzy, wiecie co widać na jej twarzy? Że to ona kaucję za chatę płaciła. Płaciłaś kaucję za chatę? To dobrze, bo mamy zabawki, które ją zabiorą. Chodź Kasia, chodź. Ile to kosztowało? 13 000 Co? Pojechało cię? 16, bo jeszcze kupiłem w chuj Tak, w pistoletów. poprzednim sklepie to 16. No zapomniałam. Ćwiczyłaś jogę? Chyba musisz jeszcze raz. Frisbee też mamy. Chłopie, do basenu, mówi LeBron James. No i chuj, ta poleci już za basen. Gwarantuję. Na dach. Na dachu. Jakie było prawdopodobieństwo, że tą piłką trafisz centralnie w kabel zajmujący 0,5% powierzchni rzutu? Ja pierdolę. Okaże się, że na dach jest kłódka i nie wejdziemy, założysz. Mam jeszcze A zrobisz takie salto, że stoisz w miejscu? daję, tak byś chciał. Nawet teraz nie się zrobić. Dawaj. Tu? Normalnie chłop z***ał salto, jak to się robi? Trafiłem mu w sód. Ale boli! Co ty nie to w ogóle nie jest dla dzieci, żadnym stopniu mówię. Moje oko, ty chory pojebie. Weź to, zabierzcie mu to, on jest niestabilny. O kurwa! I ta jego jest overpower w chuj, stary.
Dobra, muszę dojeść płatki, nie będę na wojnę szedł. Strong like a tree, there's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Ile tu jest kulek? Chciałem powiedzieć, że okulary przeciwsłoneczne od dziś w tym domu nie są modą, tylko środkiem bezpieczeństwa. Operator trafiony. Operator dostał w banie. Każ, masz ślady jakieś? O kurde, wele. To w ogóle nie powinno być dostępne dla dzieci 12+. Dobra, musiałem wyczuć, żeby nie poleciało od razu tam. Dobra, musiałem wyczuć, żeby nie poleciało od razu tam. Ja p***ole, ale zajawa. Jakbym miał zdalnie sterowany skuter wodny. Challenge, przepłyń do jacuzzi. Ej, tam nie mam nad nim kontroli, bo jest za dużo tych wirów. No, powiem ci. Odważnie. To jest Ej, ta ma odejście, patrzcie to. Jak ona skręca! Jest tam? Wiecie co oznacza to pikanie? Że nie jest w wodzie. Słyszałem jak leciała na drzewo. Dawaj, idziemy po nią, tu się schodzi. Ty, skąd to spadło w ogóle? Ciekawe czy to w ogóle żyje. No pierdolisz. Widzę ją. Ale wiesz, że ją drzewo zamortyzowało? Bo ja słyszałem jak ona wpada w drzewo. Kurwa, jak tam zleść teraz. Cała? Nie wiem, ale kuje jak po... Powiem ci, że chyba trochę przeleciała. Popatrz do góry. Ja Gościu, nówka sztuka funkielnie śmigana. Nawet nie pękło. Porządny sprzęt. Co się stało? Nie masz kluczy. Czemu? Nie wiem. No ja rzuciłem go pod wodę, tak? Pizdzie. Czyli zepsułeś go. Moi kochani, chciałem powiedzieć, że brakuje nam znaczącego elementu napędowego. No tak, bez tego ciężko, żeby pływał. Dobra, misja, trzeba znaleźć śrubę na dnie. Generalnie łódka przetrwała test latania. 10, 11, 12, 13, 14, 15 metrów nie jest dla nich żadną przeszkodą, ale nie dała rady z pływaniem. No. Widzisz ją? Jest, ja skoczę. Mamy ratownika. Baywatch. Szkoda marnować czasu, nie zwalniamy tempa i to dosłownie. Pakujemy nasz przybytek w auto, szukamy w pobliżu Los Angeles torów wyścigowych. Jest, a właściwie to są. Sztuk, uwaga, bo 3. Najbliższy 40 mil. Wygląda fajnie. Lecimy. No i dojechaliśmy na pierwszy z 3 torów, które znalazłem w internecie. Tutaj w Kalifornii są 3 sztuki takie ogólnodostępne w internecie, które od razu się wyświetlają. Jest tutaj to samo, o czym opowiedziałem wam pół roku temu, jak byliśmy tutaj w grudniu, a mianowicie jest cała infrastruktura torowa i po prostu sobie wjeżdżasz. Nie ma żadnego szlabanu, możesz sobie wejść, pokręcić się, zobaczyć co stoi. Oni po prostu mają taki mindset do tego wszystkiego, że wejdźcie, zobaczcie, nie niszczcie, to nie będziemy musieli tego ogradzać. No i to tak naprawdę jest chyba myślą przewodnią tutaj. Spróbujmy zobaczyć jak wygląda tor. Zdecydowanie bardziej naskarowy, w sensie zdecydowanie takie bajo-jajo bardziej, ale
Ma też nitkę w środku, taką standardową, elegancką. I działa to w sposób następujący. Układasz sobie taką nitkę techniczną na środku tego toru i na przykład na sam koniec korzystasz z tej gigantycznej patelni, żeby tutaj przejechać. I tutaj na przykład koniec, później robisz okrążenie chłodzące i wracasz z powrotem na tą nitkę, na przykład z driftu. Większość torów jest tutaj tak zrobionych ze względu na to, że jednak tutaj głównie to jest kultura naskarowa, no nie? Więc oni potrzebują tor do jazdy w kółko tymi naskarówkami. Akurat ja fanem tego sportu nie jestem, może gdybym się wychował w Ameryce, no to wtedy pewnie zdecydowanie bardziej. No i te tory zwykle właśnie na środku posiadają taką bardziej nitkę techniczną, którą możesz sobie ustalać w dowolny sposób. W każdym razie no to jest gigantyczne. Jakby nie wiem, czy wy na kamerze to widzicie, ale to naprawdę jest 3-4 hektary wylanego asfaltu tutaj, no nie? No i oprócz tego gigantyczne trybuny. Oczywiście przed trybunami powiewa flaga Ameryki. Tak to wygląda. Wszystko jest ogrodzone taką wielką stalową siatką, żeby jak dojdzie do wypadku nikomu nie urwało łba. Szukamy czegoś w nieco innym klimacie na autka niż tylko pusty plac, więc jedziemy na drugi tor. Godzina trasy. Wszystko spoko, na dojeździe do toru odpalamy drona, bo okolica wygląda bez kitu. Jak ta, w której w GTA mieszkał Trevor. Wszędzie malutkie domki, przyczepy kampingowe, wszechobecny pył, no i taki niezagospodarowany teren. Niestety tor okazał się być zajęty. Był jakiś trening na motocyklach, od razu po nim wjechały dzieciaki na go-kartach. W głowie więc sprytny plan, żeby wykorzystać te wcześniej wspomniane niezagospodarowane tereny. Wszystko pięknie, znajdujemy wjazd. No, pustynia otoczona wzgórzami, są podjazdy, ale będzie zabawa. No i cyk, lepa w ryj, wiadro zimnej wody. Wypakowaliśmy wszystko, składamy, ja do was gadam, jak to zaraz zajebiście latać nie będzie. A tam zepsuty kontroler. No normalnie, nie włącza się, nie działa. Mieliśmy nie marnować czasu, a zmarnowaliśmy cały dzień. Zawsze jak nie piach w oczy, to dupę. Jeszcze żeby nam gwoździa jebać, to pył był tak sypki, że X3 nam się zakopało normalnie na płaskim terenie się podkopało. Na szczęście nie groźnie i po chwili łopatowania deską, którą znaleźliśmy obok, wyjechało. Cały dzień w ale przynajmniej nagraliśmy dla was typowo amerykańskie tory. I to akurat mnie cieszy. A teraz już bez lipy. Wymienili nam kontroler i podobno działa. No i rzeczywiście skręca. Jak dodaje gazu? Nie wiem, ale załączyliśmy już GoPro, bo bardzo możliwe, że będzie to pierwszy i ostatni przejazd. Jakie to ma p***cie! To jest niebezpieczne. Ej, to jeszcze nie był 100% gazu. Wcisnąłem tak, żeby wam nie skłamać, to na 70%. No auto przeciwka. Run. Sorry. Nie można hamować na maksa, co się stało? Andrzeju, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować? Zaraz wyklepiemy. Ej, to jest chory sprzęt, Widzieliście, ja tylko zahamowałem do Ej, to GoPro musi zmieniać środek ciężkości, nie ma że nie. Bo ty mnie zestresowałeś, krzyczysz, auto jedzie z naprzeciwka, no to dałem po heblach, no nie? To jest dzikie na maksa, nie? Błagam, nawet od moich stóp. Patrzcie, że to tak rwie, że GoPro teraz nie i przestawia się od samego przyspieszenia. Tak, a patrz, że GoPro ciężko chodzi, nie? To nie jest tak, że żeśmy, wiesz, jakoś delikatnie to przykręcili, tylko ja na maksa dałem, nie? Dobra, bo jesteśmy na środku skrzyżowania. W moich rękach to jest skrajnie niebezpieczne. Jesteśmy w miejscu, które polecił nam ziomek, który wymieniał nam kontroler. I są hopy. I mi się podoba ten plan, że są hopy. Tak. Patrz, że to staje dęba, stary. Ty, to on ma ten spoiler chyba po to, żeby go nie przewracało. To jeszcze kurwa nie jest ten najszybszy, nie? Jeszcze w tym odcinku wam pokażemy tego szybszego. To jest p***bane, stary. Patrzcie, co tu się dzieje, jakie miejsce znaleźliśmy, patrzcie to. Widzicie to? Cyk, jedna hopa, druga hopa, trzecia hopa, czwarta hopa, my stoimy na hopach. Którą najpierw?
ta hopa i jesteś w stanie przelecieć przez tamto drzewo. Stary, mówisz masz to jest żadne wyzwanie. To jest żadne wyzwanie. It was your water? Uff, ty GoPro nam poleciało. Majstera, gdzie jest druga bateria? Bez kitu, aż tak, żeśmy że odleciała? Czyli przy upadku gdzieś musiała wypaść. Ty, albo o drzewo jak żeś zahaczył, to może na drzewie gdzieś jest i się wypięła na drzewie, a wiesz, a teraz gdzieś... Powiem wam, że nie wiem, czy ktoś kiedyś w historii Traxasa tak przypierdolił, żeby bateria jedna się wypięła i wypadła z samochodziku. Dobra, bo się nam bateria powoli kończy, ale mamy jeszcze jeden zestaw. W ogóle ciekawostka jest taka, że baterie do tego ustrojstwa są strasznie drogie. Jedna bateria tutaj w Stanach kosztuje praktycznie 400 zł, to jeździ na 2 bateriach. No i teraz już nie ma mocy praktycznie, ale mamy jeszcze jeden komplet i jeszcze jedną ciekawą miejscówkę. I to ciekawą do potęgi. Także zmieniamy baterię i lecimy. Oczywiście aktualizacja, bo zanim poszliśmy na naszą drugą miejscówkę, przełożyliśmy baterię, bo uznaliśmy, że należy coś nagrać jeszcze z tej kamery slow motion, z uwagi na to, że po prostu zajebiście to wygląda, a porusza się tak szybko, że ludzkie oko wielu rzeczy nie widzi. No i się udało, bo ludzkie oko na przykład nie widzi momentu wystrzału opony. Rozpędziliśmy do maksymalnej prędkości, wy widzicie to w tym momencie na przebitce. Widzicie to w 400 klatkach na sekundę, czyli naprawdę w gigantycznym zwolnieniu tempa. No i stało się tak, że autko rozwaliło oponę, nabrało gigantycznej prędkości obrotowej koło, rozwarstwiło ją całą i wystrzeliło ją do góry, dokładnie to, co teraz widzicie. I moi kochani, nie wiem, czy ktoś ma nagrane w 420 klatkach, pęka opona w Traxasie, wystrzeliwuje do góry, ale żeby wam nie skłamać i nie przesadzić, to ona z 8-9 sekund leciała u góry. Zdążyliśmy przestać nagrywać, zdążyliśmy się zorientować, co to praktycznie było i dopiero po chwili to spadło z góry. Stary, przecież ja nagrywam, ty zdążyłeś się zatrzymać, stawałeś za krzakiem, autko, Tak. ja zgasiłem kamerę i ty mówisz, ej, coś wleciało do góry. Ja mówię, ale że co? I tak stoimy w ciszy ze 3 sekundy i pomiędzy nami spadła opona. Tak. I my, co to było? Ej, ona nas z 80 metrów do góry jak nic, no nie? No hit, musimy teraz podjechać w takim razie do tego sklepu i wymienić tą oponę, żeby pojechać na drugą miejscówkę. Ta druga miejscówka jest Kotem, tam prawdopodobnie nie przetrwa to autko, a jak przetrwa, to będę w szoku, nie? Gąbka normalnie. You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks, I hit my backstroke. Knock on the door, she at the back, bro. No i jesteśmy na miejscówce. Miejscówkę widzicie teraz przebijaną o tamtym dronem, więc macie taki look z 2 perspektyw. Zdecydowaliśmy się na to, ponieważ ciężko na tej jednej kamerze oddać to, co widzi tamta kamera, a tamta kamera dopiero pokazuje zajebistość tej miejscówki. Będziemy się napędzać stamtąd. To jest taki kanał burzowy, który jest tutaj już absolutnie niepotrzebny, ponieważ deszcze są już tutaj naprawdę olbrzymią rzadkością. To miało działać w taki sposób domyślnie, że cała woda z gór spływała sobie takimi oto różnymi kanałami do tego jeziora. W momencie, jak tutaj utwarzało się już zbyt głębokie jezioro, to tutaj woda zaczynała się delikatnie przelewać i odprowadzana była tym oto kanałem burzowym w tamtym kierunku. Teraz, jak widać, jest to totalnie już do niczego nieprzydatne. Wszędzie urosły krzoki, wody to nie widziało od bardzo dawna, ponieważ deszcze po prostu w Kalifornii są już rzadkością. No i teraz my wykorzystamy to wszystko w formie skoczni do Traxasa. Plan jest taki, aby napędzić się stamtąd, a wierzcie mi, że tu jest naprawdę wysoko. Rozpędzić się na ile wlezie, tutaj wszystko pokonać już w powietrzu. Zobaczymy, dokąd to doleci tam. Docelowo, jakbyśmy umieli naprawdę bardzo dobrze tym jeździć, to trzeba by było się rozpędzić na tyle, żeby wylądować tutaj na gładko. To by było całkiem spoko. Czy się uda, czy nie, no zobaczymy, bo to wszystko wymaga panowania.
nad tym oto sprzętem. Zaczynamy. Dobra, przeprowadźmy próbę generalną. Mam GoPro na głowie i oksy, więc wyglądam pewnie jak tajny agent. Rozpędzać się będziemy gdzieś chyba stamtąd. Nie wiem, czy w ogóle widać to. I patrzcie to. Jak to będzie wyglądać. O k***a, co to jest? Dodałem teraz może 25-30% gazu, a to się już zaczęło podnosić i późno w ogóle zacząłem dodawać gaz. Jak ja tu wjedę cały gaz na tym, to będzie lecieć tu gdzieś tam. Przechodzimy do próby właściwej, zawieszamy dla was drona, Mavica. Z tego co widziałem na nagraniach na internecie, to wisi on w miejscu dokładnie zgodnym z tym, w który przypierdala każdy możliwy samochodzik, który stąd skacze. Więc no chuj, najwyżej będzie zajebiste nagranie, nie? Albo przelecimy może centymetr koło niego. No to lecimy. Pierwsza próba może tak, żeby się nie zabić od razu. Trochę w ogóle krzywo. Lecę. Ło, zrobiłem salto, kurwa! Ej, zgrzałem, że trzeba mu gazu dodać na sam koniec. Kurwa, i się obrócił, spadł na 4. Dobra, schodzę po niego. Wylądował gdzieś w tych krzakach na 4 kołach. Patrzcie, jak to jest w ogóle daleko, jak to stąd musi wyglądać. Próba 2, teraz było tak na 80% jebcia. Kurwa, żyjesz? Halo? Chyba widzisz mnie? Jestem na 4. No i fajna. No, zajebiście. Czemu to się zawsze tak kończy? It's like you can try your luck, but end up missing from a liver shot. Dla tych, co cierpliwi oglądają do końca ten fragment materiału i jakkolwiek absurdalnie to zabrzmi, to właśnie w nim wyciągniemy coś szybkiego. 80 mil na godzinę, czyli 125 km na godzinę i musicie mi wybaczyć moje giry. Wyglądam jak cejrowski. Bardzo cię lubię, cejrowski, ale moja gira na chwilę obecną po całym dniu w takim oto klapku wygląda jak twoja po przejściu połowy Maroko. Ale czemu pan o co chodzi? Bo lubię. Uzbekistanu i innych tego typu miejsc, w których nie ma asfaltu. Jak się to otwiera? Bo jeszcze tego nie robiłem. Esa! O kurwa! To jest niskie, szerokie, ciężkie. To waży z 10 kg. That's what she said. 10 kg, które z prędkością 120 km na godzinę wyżyna ci w girę. To jest jakaś siła 2 złamanych piszczeli. Jesteśmy w miejscu świeżo otwartym tutaj w Los Angeles. To jest most, który ciągnie się aż tam na drugą stronę. Zaczyna się ono tutaj. Nowiutki, świeżutki, wylany asfalt, bardzo ładny zakręt. Zobaczymy, jak sobie radzi to autko z tak przyczepnym asfaltem. I w ogóle ten most przechodzi nad miejscem, w którym pewnie byliście 1500 razy. To miejsce wam właśnie wrzucamy na ekran. Moi kochani, to jest kanał burzowy, który pewnie odwiedziliście nieraz grając w GTA. Były tam misje, jeździło się tam for fun i tak dalej. Ja pierdaczę, patrzcie to. Jakieś tu ma kurwa przyciski jeszcze. Oglądałem na necie, że to ma hamulec ręczny normalnie. Śmigasz sobie tak, ale kciukiem sobie wciskasz i sobie możesz podcinać normalnie tylne koła, nie? Kontrola trakcji? Kurwa, wyłącz to. Nie wiem, jak to jeździ, ale pizgam pełen gaz. Czy tu zostały ślady na asfalcie gumy? Co? Czekaj. Ziomal, patrz, C-klasą w AMG przyjechał. Miałeś pokręcić bączki. Patrz, to za***ala. A spali to gumę?
Pachnie niemalże tak zajebiście jak prawdziwa spalona guma, ale kurwa, co tu się stało? On się dopiero napędził po 200 metrach, tam miał maksymalną prędkość. Ja też kurwa. Byłem pewien, że już chłop ma po dokładce i że mnie Podjechała właśnie policja za nich, oni tego nie widzą. No i będzie opierdol. Czy oni się ścigają właśnie z policją? Bateria starczyła, żeby nie skłamać na ile? Na 6 minut? 7? No, też Ale tak. na wyścig z policją. Spalona guma, jak żeśmy otwarli, patrzcie to. Normalnie się dostała pod karoserię. No. Tu już się kończy bieżnik. Patrz, tu jest małe, a tu są dosyć głębokie te rowy. Ja pierdolę. I to jest, moi kochani, jeszcze na oponach do poślizgu, tak nam powiedzieli. A oprócz tego dali nam jeszcze opony lepsze do przyspieszania od 0 do 100. Dobra, zmieniamy baterię i zróbmy coś kreatywnego. Musimy zmienić miejscówkę, bo się tam ziomki rozłożyły i nam przeszkadzają, nie możemy żadnego winkla zrobić. Przecież nie będzie auto jeździć w aucie, nie? O kur... Dobra, jest. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a home, this ain't a phone. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand G.O.D. Maybe this cold and I'm talking like no degrees. This ain't a fluke. I seen it way before it ever happened. You gave me the view. I had to put in my time on the TV. It coming in soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. So complicated, homie, it's you. Always gonna wait until you in the mood. I've been running, came out gunning, stopped the fronting on your word. It's what you hear, not what you heard. I'ma hate on every verb. I'ma show you what it's worth. Every day I'm on the earth till they put me in the dirt. I'ma get into it first. Said I'ma get into it first. Until they put me in the dirt. Said I'ma get into it first. Said I'ma get into it. I can't break, that's the thing about me. O kurwa, ja się chowam. Musiałem je złapać, wiecie czemu? Myślałem, że wykupi w Mercedesa. Nie wytrzymała. Złapałem ją nogą, ale nie tak, żeby mi połamało, tylko dałem tak nad ziemię trochę, żeby mi odskoczyła, ale autko złapało. Ała. No miało tak z 5 dyszek. No na pewno. Ja za swoimi plecami trzymam ostatnią zabawkę tego materiału, a mianowicie nie woda, nie asfalt, a powietrze. Mam nadzieję, że tego typu format z Los Angeles się wam podoba, bo to był taki zwykły po prostu daily vlog, w którym pokazaliśmy trochę rzeczy, które robimy, jak się nam nudzi. W tym momencie go wypuszczam, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, zostawcie również komentarz, czy podoba wam się taki format, bo jeżeli tak, no to co, no to będziemy realizować więcej tego typu filmów, również z innych krajów. Gotowy do startu? No to gościu, 3, 2, 1. To lata. Test zaliczony. Widzimy się już w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego dla was. Piąteczka. Chuj ci poszło.